صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma la atiyennehum min beyni eydihim ve min halfihim ve an eymanihim ve an şemailihim ve la tecidü ekserahum şakirin. Sadakallahul azim. Allah Teala Hazretleri Kur'an'dan nasibimizi bol etsin. Amin. Efendi kardeşler, bu ayet Araf suresinin 17 numaralı ayettir. 54 farzdan biri, ki 32 farzı bilirsiniz, bir de 54 farzımız var. O farzlardan bir tanesi şeytanı düşman bilmek farzdır. Bizim sohbetlerimiz farz-ı ayn ilim üzerine devam ediyor. Yani sana lazım olan, senin bunu bilmen mutlaka gerekli olan bir sohbettir. O yüzden dinlerken can kulağıyla dinleyelim. Ruhum başka bir yerde, kalıbım burada olmasın. Beraber olalım. Dışarıya çıkmayalım, dışarıya ayrılmayalım, başka şeyler düşünmeyelim. Sohbeti anlayamazsın, çözemezsin. Geldiğinde boşa gider. Tamam, Allah bir sevap verir ama anlamadıktan sonra ne işe yarar bu iş? YouTube'da da öyle, dinlerken sekinetle, sükunetle, vakarla dinleyelim. Edeple dinleyelim. Allah istifade edenlerden olmayı nasip etsin. Amin. Evet. Hemen bir kırık mana verelim. Bu ayete devam ediyoruz. Şeytanla ilgili bir seri yapıyoruz. Ondan sonra İnşallah daha da video atılacak. Bu sohbet de atılır, dinlersiniz. Thümme kelimesi sonra demek. Sonra, ama neden sonra? O lazım bana. Şeytan insanı kandırabilmek için, ona sokulabilmek için, evet, ona saldırabilmek için, ona fesfese verebilmek için bir hazırlık safhası var şeytanın. Zaten bugün askeri birimlerde de bir yere bir operasyon yapılacağı zaman geri planda bir hazırlık yapılır. O hazırlık gibi şeytan da insana sokulması için hazırlık yapıyor. Thümme, işte bundan sonra, hazırlık yaptıktan sonra, evet, hazırlıktan sonra le'atiyennehum, elbette, muhakkak sokulup saldıracağım. Kime? Hüm, onlara. Le'atiyennehum, hüm onlara. Hüm zamirdir. Nerelerinden? Min beyni eydihim, önlerinden geleceğim. Ve min halfihim, arkalarından geleceğim. En son buraya yapmıştık. Ve min halfihimi işlemiştik en son. Evet. Şimdi bu akşam Allah nasip ederse ve an eymanihim, sağlarından geleceğim. Ondan sonra ayeti bitireyim de manayı öyle vereyim. Daha ve an şemailihim, sollarından onlara musallat olacağım. Ve la tecidü, bunu şeytan söylüyor. Kale, başında kale var bunun 16. ayette. Onu da söyleyeyim de anlayış daha kolay olsun. Kim söylüyor bunları? Şeytan. Kime söylüyor arkadaşlar? Allah-u Teala Hazretlerine söylüyor. Şeytanın Allah'la konuşmasıdır aynı zamanda bu. Çok konuşmuştur şeytan Allah'la. Allah da şeytanla konuştu. Bizi uyarsın, onun eksiklerini, onun geliş yollarını, onun planlarını, programlarını, desteğlerini anlatıyor. Bu konuşmayla bunlar anlatılıyor. Önlem al diye. Sen de o konuda bir kuvvet hazırla diye. Evet. Devam edelim. Ve la tecide, bulamayacaksın onları, o kulları. Kimi? Ekterahüm, onların çoğunu. Bak. Şeytan ne kadar ümitlenmiş demek ki. Umuda bak. Çoğunu. Evet. Ne olduğu halde? Şakirin, şükredici olarak. Bunun bir manası ne biliyor musun? Tevhidi bilen kardeşler iyi dinlesinler burayı.
tevhid sohbetlerine katılanlar iyi dinlesinler burayı. Sen onların çoğunu tevhid ehli bulamayacaksın. Evvela tevhidden yürüyor adama. Sen neden o tevhid derslerini yaptık zannettin? 50-60 kişiyken öyle yapıyorduk burada. Herkes biliyor. Tevhid üzerine durdum ben çok. 2 sene evvelki sohbetlere bak, anlarsın. Tabi. İşte bu ayeti Mevla Teala bize Erhamer Rahimin olan, acıyanların en fazla acıyanı olan Rabbimiz şeytanla ilgili konuşmasını, şeytanın konuşmasını beyan etmesinin sebebi biz önlem alalım, onu açık vermeyelim, şeytana uymayalım, destelerine, planlarına, programlarına itibar etmeyelim. Ve la tettebi'u hutuvati şeytan, şeytanın vesveselerine kanmayın, adımlarına uymayın, peşinden gitmeyin. Fısıltılarına kulak vermeyin diyor bize Hazreti Allah. Evet, hemen tefsirine başlayalım inşallah. Ve an eymanihim, sağlarından sokulacağım. Onlara sağlarından musallat olacağım. Sen şimdi bunu mealen okusan, hoca yok, ilim ehli yok başında, o anlatmıyor sana. Evet, ben kendim hocasız da olur diyenlere söylüyorum. Bana hoca lazım değil diyenler çok yanlış bir söz kullanıyorlar. Fikirleri yanlış, itikatları yanlış, düşünceleri yanlış. Bir dinlesinler, anlayacaklar Allah'ın izniyle. Nasıl hoca lazım değil? Hocası olmayan hocası şeytandır. Allah dostlarının sözü bu. Mübarek insan, Allah dostlarının sözleri hadislerin ve ayetlerin şerhidir. Hemen tefsirine başlayalım. Araf suresinin 17 numaralı ayetinin içinde bir kelime var. Ve an eymanihim, onlara sokulacağım dedi ya. Evet, sümme le'atiyennehum, onlara muhakkak elbette sokulup saldıracağım. Nereden? Ve an eymanihim, sağlarından sokulup saldıracağım. Onlara yoğun bir şekilde vesvese vereceğim. Onlara musallat olacağım. Kim söylüyor bunu? Şeytan söylüyor. Onları dinle ilgili işlerini karıştıracağım. Din konusunda kafaları karışık olacak. Kafası karışık olan din konusunda yanlış amel eder. Bilgisiz adam, cahil sofu şeytanın maskarasıdır. Cahil. Sofu olmuş, derviş olmuş, olmuş bir şeyler kendine çok büyük. Herkes biliyorum zannediyor. Siz de dahil buna. Ama bir şey soruyorum, bilemiyorum be kardeş. Anla artık burada bilmediğini ya. Anla bunu ya. Anla da belki öğrenmeye gelirsin. Onları dinle ilgili işlerini karıştıracağım. 2. Sevaplar yönünden sokularak onları ucuba düşüreceğim. Ucup neydi arkadaşlar? Kendini beğenme. İnsanlar arasında kendilerini beğenecekler, kendilerini diğer insanlardan üstün görecekler, üstün tutacaklar. Ne gibi? Ne gibi? Şeytanın yaptığı gibi. Şeytan aynısını yaptı. Mevla Teala Hazretleri şeytana, o zaman Azazil, iblis de değil, şeytan da değil o zaman. Azazil, Haris, 2 tane ismi var benim bildiğim tefsirlerde. Ve iz kulna lil melâketis cudû li Adem'e fesecedû illa iblis. Bütün meleklere secde emrini Adem Aleyhisselam için biz verdiğimiz zaman fesecedû, bütün yerdeki gökteki melekler secde emrime uydu. İlla iblis uymadı. Şimdi eba çekindi, vestekbera kibretti ve kâne oldu miner kafirin. Şeytan neden Adem Aleyhisselam'a secde etmedi biliyor musunuz? Kendi söylüyor onu. Mevla ona sordu. Secde emrini ben verdiğim halde benim secde emrimi tutmadın. Neden tutmadın dedi Mevla. Seni secde emrime engel olan şey neydi? Neden böyle davrandın? Niçin secde etmedin? Bütün o gökteki ve yerdeki melekler Adem Aleyhisselam'a secde etti. 8 tane sıfat koydum onun ruhuna. Sen zahirine baktın, batinini göremedin. Neden dedi? Kale, şeytan cevap verdi Mevla'ya. Ben var ya, ben var ya, evet, hayrun minhu, ben ondan hayırlıyım dedi.
Şeytanın sana giriş yolu. Bütün insanlardan üstün. Ben size bir şey söyleyeyim. Herkesi yaman, kendini saman. Bu da neyle olur arkadaş? Vallahi tasavvufla olur. Tasavvufla olur. Başka bir şeyle olmuyor. Sen ister bunu anla, ister anlama. Ah be kardeşim. İblis dedi, ben ondan, Adem Aleyhisselam'dan, insanlardan daha hayırlıyım. Sen beni ateşten yarattın. Evet. Sad suresinde diyor bunu yani. Sad suresi 76 numaralı ayet. Hatta biraz ilmi olsun isterseniz onu da bulayım. Daha evvel bulmadım burada, aramadım. Sad suresi. Evet. Hemen bulalım inşallah. 452. Sad suresi 76 numaralı ayet. Hemen buldum. Allah'ın izniyle 76. Evet. Evet. Bakalım şimdi hemen ayeti okuyalım. Ayet bir kısmını yazdım ben bunun da. Öbür ilerisini de okumak istiyorum size. Çünkü şeytanın orada başka bir ifadesi var. Onu da anlatmam lazım ki meseleyi iyi anlayın. Bakın şeytan ne diyor burada? Kale. Şeytan dedi ki ene hayrun minhu. Ben ondan hayırlıyım dedi. Zira. Şeytan devam ediyor kelamına burada şimdi. Zira halakteni minnar. Halakteni. Sen yarattın ya, beni ateşten yaratan sensin. Çünkü beni ateşten yarattın. Evet. Halaktehü Adem Aleyhisselam. Evet. Min tin. Onu da diyor topraktan yarattın. Burada başka bir incelik var. Onu anlatmak için okudum devamını. Şeytan, iblis Allah'ı yaratıcı olarak kabul ediyor. Hani bugünkü bir takım Allah'ı kabul etmeyen, evet, din dışı bir hayat sürmeye devam eden, evet, Kur'an insan yazmasıdır, din afyondur diyenler yok mu? Şeytan bile onların sözünü söylemedi. Şeytan öyle demedi. Bak cevaba bak. Ne diyor şeytan burada? Kale ene hayrun minhu halakteni. Beni yarattın diyor. Yaratıcı sensin diyor. Yaratan sensin diyor. Allah'ı şeytan nerede ne kabul etmedi de kafir oldu biliyor musunuz? Allah'ı yönetici kabul etmemiştir. Yani hayatına Allah'ı karıştırmayan varlıkların başında şeytan geliyor arkadaş. Allah'ı hayata karıştırmadı şeytan. Yönetici kabul etmedi. Yaratıcı kabul ediyor ama. Ya yaratandır yöneten. Ela levl halku vel emru. Ela dikkat edin, agah olun, gözünüzü açın ey kullarım. Yaratmak kime aitse yarattıkları üzerinde tasarruf ve yetki sahibi ona aittir. Yetkili odur. Bitti. İşte biz Müslümanlar Allah'ı yaratıcı kabul ettiğimiz gibi şeytan gibi yapmıyoruz. Bizde iman var. O yüzden kafir olmuştur bu. Eba çekindi, vestekbera kibretti ve kâne oldu minel kafirin. Allah'ı yönetici olarak kabul etmeyenlerin, varlıkların başında şeytan gelir. Yaratıcı kabul ediyor. Kendi söylüyor. Sad suresinin 76 numaralı ayeti. Evindeki mealden bakabilirsin. Devam edelim. Buraya girersem şimdi çok uzar iş. Evet. Ben insandan daha hayırlıyım. Sen beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan yarattın dedi. Ben insandan üstünüm dedi burada. Ucuba düştü, kendini beğendi. Onları üçüncü mana, ayetin manası. Hangi ayet bu abicim? Ve an eymanihim. O şeytan sağlarından geleceğim, onlara musallat olacağım dedi ya. Evet, onun tefsirini yapıyoruz. Onları riyaya düşüreceğim. Onları şirke sokacağım. Onları Allah'ın rızasından başka rızalar arar hale getireceğim. Bu şirktir.
Allah'ın rızasını aramayanlar, başka rızayı arayanlar gizli şirke düşmüştür. Allah'ım seneler olsun ki bizim Türk milletinin ağzında çok güzel bir kelime var. Adamın bir işini gördüğün zaman sana hemen ne diyor arkadaşlar? Allah razı olsun diyor. Çünkü Allah'ın rızasından daha büyük bir şey yok. Evet. Onlar Allah'ın rızasının dışında başka rızalar arayacaklar. Onları o hale sokacağım. Bakalım şimdi şeytanla ilgili bir kayıt var burada. 20 yıl evvel aldığım bir kayıt var. Gösterişle ilgili Allah'ın rızasının dışında başka rıza arayanlar. Şirki e'raz dediğimiz bir şirk vardır. 8 türlü şirk var. Şirki e'raz dediğimiz bir şirk var. Nedir o? Küfür olup olmadığı ihtilaflı olan ama haram olduğu kesin olan bir şirktir bu. Oraya sokacağım diyor şeytan. Şimdi ben sana onu anlatayım da oraya girmeyelim. Nedir o? Bilgi lazım. İlim lazım. Nedir o? Fiil yapılırken gözetilen gayeler, kasten ve bilerek yapılan kötülükler. Tasavvuf büyüklerinden Fudayn bin İyaz Hazretleri halk için ameli terk etmek riyadır. Halk için amel etmek şirktir. Kuşeyr Risalesinden İhlas bölümü var. Yani ben bugün halk bize ne der endişesiyle Kur'an'a inanan insanlar evet şirki araz hastalığına tutulmuşlardır diyor ulema. Bu sebeple riya ile ilgili bilgiler farzan olduğu hususunda ittifak vardır ulema hakkında. Ulema böyle diyor. Riya ile ilgili ilimler. Daha biz riya ile ilgili bir kitap okumadık. Riya, ucup, haset. He? Bak şeytan onları oraya sokarım diyor. Yani sinsi bir düşmanın hücum edebileceği bütün yönlerden onlara saldıracağım. Şaşırtma ve yoldan çıkartmak için elimden gelen her şeyi onlara yapacağım. Şeytanın davası var ya, sevdası var ya. Olaya bak. Takmış kafayı bize. Başka derdi yok. Uyumuyor da bir de. Hani su uyur, düşman uyumaz. Hangi düşman bu? Şeytan denilen düşman o. O düşman bu. Evet. Kim söylüyor bunu? Şeytan söylüyor. Senin bu konuda hazırlığın var mı kardeşim? Meselem bu benim ya. Yo benim böyle bir hazırlığım yok. Ben bekarım, evlenmeye hazırlanıyorum. Ben iş sahibi olacağım, dükkan açmaya hazırlanıyorum. İyi, aferin sana. Aferin. Günahları, haramları onlara çok basit göstereceğim. Süsleyeceğim. Onları severek yapacak onlar. Ebu Mansur el-Maturidi Hazretlerinin Tevilatül Kur'an diye bir tefsiri var. O tefsirde şöyle bir mana verilmiş bu ayete. Dinleri yönünden onlara yaklaşacağım, çoğunluğun yani herkesin yaptığı şeyi, haramları, günahları, isyanları hepsini buna dahil güzel göstereceğim. Eğer şayet bu kişiler delalette iseler, öyle ya bir kısım insanlar var hakkın dışında bir yol tutmuşlar. Kur'an'ın dışında bir yol tutmuşlar. Peygambere uymuyorlar. Din bize lazım değil diyorlar. Ben dini bir hayat yaşamayacağım diyorlar. Kur'an'a göre bunların yaşadığı hayata Allah delalet diyor. Veleddallin. Haberiniz var mı bundan? Fatiha suresinin son ayet. Delalette olanlar. Delalet. Tabi. Evet. Delaletteyseler onlar için o yolu, delalet yolunu süsleyeceğim. Şayet hidayetteyse bu adamlar bizim gibi, evet, onlar hidayetten dönünceye kadar kendilerini şüpheye düşürmeye devam edeceğim. Hazırlıklı olun Müslümanlar. Ya arkadaş, ateistin de, dinsizin de, Budistin de, Müslüman dervişin de, Müslüman adamın da, kadının da,
düşmanı tektir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Düşman yönünden ittifak halindeyiz. Bütün insanlığın düşmanı şeytan ve nefistir. Tabi. Bidat hususunda vesvese vereceğim. Ehli sünnet olanları uzak edeceğim. Onları ehli sünnetten çıkaracağım. Ehli sünnet olmasın diye onları uğraştıracağım. Ehli sünnet hocalar onlara dinletmeyeceğim. Sohbetlerinden uzak edeceğim. Plana bak, projeye bak, programa bak. Şeytan çocuklarıyla beraber, karısı da buna dahil. Şeytanın karısı var mı? Var. YouTube'a gir, öğrenirsin. Tabii. İlimhane kanalına girin. Sohbetleri dinleyin. Her istediğiniz türden sohbet var. Devamlı da sohbet atıyoruz zaten. Dinle. Hak'tan döndürme hususunda bunları hidayette olanlara yapıyor. Mücadele edeceğim. Kim diyor bunu? Şeytan. Kim söylüyor bunu? Kur'an söylüyor bize işte ayette. Sen önlemini aldın mı kardeşim buna karşı? Bu konuda bir çalışman var mı? Programın var mı? 9. mana. Onları iyiliklerden uzaklaştıracağım. Hayırlardan uzak edeceğim. Onlar hayır işliyormuş zannedecekler ama mahşer günü hiç hayır bulamayacaklar. Yanlış yerlere hayır yapanlar. Hepsi girer buraya. Tabii. Hayırlardan uzak edeceğim. Onları en hayırlı meclis olan ilim meclislerinden uzak tutacağım. Gelmeyenler iyi duyun bunu. Sohbetten uzaklaşanlar. Şeytanın vesvesesiyle uzaklaşıyor bu adamlar. İşi görüyor, aç diyor, öyle diyor, böyle diyor, o var diyor, bu var diyor. Atıyor da atıyor. Seni de bir tane, sen de oraya takılıyorsun mu oğlum? Olay bu. Başka bir olay yok. En hayırlı olan Hattapoğlu Hazreti Ömer Efendimiz ilim meclisleri hakkında ne buyurdu biliyor musunuz? 4 halifeden biri, benim halifelerimin yoluna uyun diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Bakalım sen uyacak mısın? Ben bakacağım şimdi bu sohbetten sonra. Bakalım ne yapacaksın? Tabii. Allah yeryüzünde ilim meclisinden daha vallahi diyor, Allah'a yemin ederim ki Allah ilim meclisinden daha şerefli bir meclis yeryüzünde yaratmadı. Sen hangi meclisleri bu şerefli meclise değişiyorsun? Bir söyle bakayım. Düşün bakalım bunları Müslüman. Onları uzak tutacağım. Eyvah! Eyvah diyorum ben. Başka bir şey diyemiyorum sizin hakkınızda. Sohbet hocaya lazım. Haramı hoca işlemeyecek. İslam'ı hoca yaşayacak. Peygamber'e hoca uyacak. Bu din hocaların, şeyhlerin dini değil ki. Her bir meselede farz-ı ayn olan meselelerin hepsinde vallahi ortakız sizinle. Emin ol. Bak şu şeytanın yaptığı işe başımıza ne işler açtı abicim. Eyvah eyvah eyvah. O yüzden hidayete tabi olun. Hidayete tabi olanlar bile tehlikede. İşte en son söylediği bak. Şayet hidayetteyseler oradan hidayetten dönünceye kadar kendilerine şüphe atacağım kalplerine. Zaten insanlar şüpheden ayrılıyor. İmanın karşılığı küfür değildir. Küfür sıfattır. İmanın karşılığı şüphedir. Şüphe atacağım onların kalplerine. Şekler, şüpheler, vehimler, evhamlar. Gece uyutmayacağım onları. Vesvese. Çok vesvese geliyorsa gel ben sana reçete yazayım. Vesvase hannas minel cinneti ven nas. Onun başka bir işi yok arkadaş. Şeytanın gücü yoktur arkadaşlar. Sadece ve sadece vesvese vererekten bizi bu hale getiriyor. Sen bu kadar şeriatın, Kur'an'ın, İslam'ın bu kadar delilleri olduğu halde bir şey anlattık deminden. İlim meclisi cennet bahçesidir dedik. Ya bunu duyan bir adam bu ilim bahçesinden nasıl yüz çevirir? Benim aklım hala ermiyor buna. Onu size söyleyeyim. Tabii
Eğer bu ilim meclislerinin gerçek manada ahirette bir görseniz var ya, burası var ya kuyruk olur, kuyruk. E5'e kadar, Yalova'ya kadar. Kuyruk olur, kuyruk. Benden evvel gelirsin, kapıda beklersin. Bizim şey İdo gibi. 9.30, 10.30. İstediğin zaman geliyorsun. İstediğin zaman gidiyorsun. Benim arkadaşım var diyorsun. Benim işim var diyorsun. Kankam var diyorsun. Kunkam var. Ay ya Rabbel Alemin. Acıyorum ben sana. Ben sana acıyorum bu konuda. Çünkü sen farkında değilsin bazı şeylerin. Gaflet var arkadaş. Gaflet var. Allah bizden bu gafleti kaldır ya Rabbi. Amin. Bu ümmeti Muhammed'in semavi ve arzi bütün belaları, bütün musibetleri, depremleri, selleri, felaketleri, bu ümmete gelecek olan ne kadar kazalar, belalar, musibetler varsa ya Rabbi onların hepsini kaldır ya Rabbi. Amin. Huzur ver, rahatlık ver, ferahlık ver, nefes aldır ya Rabbi bize. Amin. Biz de seni zikredelim ya Rabbi. Amin. Dualarımızı kabul eyle. İlim meclisine yapılan dua asla reddolmaz arkadaşlar. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Amin. Allah tekrar nasip etsin.